Long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Miyano 48 Koromsorani MLA Paul Dangsuni yaktwi 92 voter dasa IPFT, BJP, CPM tai Tipra Mothani bana yakarwi Tipra Mothao bana romphailaimani. Tini haino hai Longtrai Valley 48 Koromsora, Koratwisora bisini Morasora bazaro kaisa pandani bisingtwi bodolo lamsokmani panda songchakha IPFT. 32 nukhungni 112 voter o salo IPFT ni bana romphaikha kubuni juda juda bodol yakarwi. Bodolo lamsogwi naharnai narwai wngwi phai manjak phaikha 48 Koromsora IPFT ni President Pronoy Debbarma, IPFT Central Committee ni AGS Surojit Debbarma tai juda juda adongrok. Media rokno coverage khaipai hambai. Tini Kotisora bisio sara Tripura rajyoni borokno saimano, ek somoi Kotisora party IPFT tongmani, je kunu karonwi party IPFT komor thangmani Kotisora bisio. Tini haino hai Tipraland no hamjagwi Kotisora bisio 32 family ni 112 voter kwtal khe Kotisora bisio party IPFT achaikha. Tini o pandao manjak phaikha chini division ni secretary, tai chini central ni AGS Sir Sorojit, tai chini IWFT ni sara Tripura rajyo ni office secretary Madam Khonjoni, tai chini most senior leader chini kormochari songgothon ni Sir Brojalal bo phai manjak phaikha. Belai khe hambai maro tini je party IPFT phainai rokno. Chini party IPFT ni wngwi 48 Koromsora ni division ni bwkhaktwi ang sakphang division ni president ni wngwi bo bongno kha kuphur bai khe lamsogo, jotono no hambai.